að maður getur einhvern veginn aðstofa fólk við að búa svöndir þar sem koma að skal og delta reynslunni eða reynda að hjálpa. Það var maður tilbúin til þess. Og líka, landsbygda fólk, þetta er erfiðara. Þetta er lengra sækja, þú ert ekki heima hjá þér og, og ert ekki með baglandið þitt, þú veist, kannski á erfiðastu dögunum. Ég heiti Hjörna Íþórstóttir og ég er formadur og starfsmaður hjá Krabbarmesfélagi Östfjörða. Þegar ég er 31 ás, þ og það er stór krabbamenns eitt í kringum mig og þegar ég er svo 33 ára þá finn ég að ber í hægra brjósti og í kjölfæri kemur bara skellurinn og ég grænst með brjóstakrabbamenn þetta er þetta rosalega erfitt og það er erfitt að búið þetta landi og grænst með krabbamenn að þarna voru börnum mín einsás og fimm ára og ég var í byrtu 60 daga þetta ári sem ég var í meðferðanum og börnun ekki með mér og þetta, og þegar ég líti baka þá er það kannski Þú veist, af meðferðinni, að það er þessi fjárvera frá börnum og, og missa að, þú veist, vista lestra bókin og, og þú veist, fyrsti skólandagurinn og svolítið þess, en, en auðvitað maður bara gríðlega þakkláttur. Aðgríðnst með krabbamenn er náttúrulega rosalega áfall, en auðvitað hefur það náttúrulega breyst svona hugmyndin aðgríðnst með krabbamenn eins og niður var þetta bara döðadómur, en í dag eru bara miklu betri meðferðir og lækningar og miklu meiri líkur á að þú segir bara áttuna Manni finnst hlutundir ekki eins sjálfsæðir og, og þeir voru og maður, maður pyrra sér á færri hlutum að, að þeir eru ekki þessi verðið að pyrra sér yfir. Ég er þá svo þakklátt að geta voru í slöyfuna, það merkir auðvitað það að ég er læknast á mínu sjúkdómi og ég ber hana líka til hegður til þess að maður tapar bara á þenni. Það er svo gaman að sjá alla aðra að ber hana að því að mér finnst það að vera fyrir mig og fyrir alla hýna og mér finnst svona það svona að sína að sjá hvað eru markið sem um að byrja sleifina.